pantun batai lah. ka baungkuang. Tando pintak samo buliah, kandak lai samo balaku, malam ko kini indak jan tatangguang kandak panaragaan nan lain. Jaleh barikuik 50.000 rupiah. Ko kandak dari Pak Ji Kinari bana, bakandak lagu malam ko kini. Lah manyeruak tampak juo, yo. Salamaik bagurau samalam suntuak, tacurah salam kabake dunsanak kawan sapagurauan nan lai hadir pado malam ko kini. Saketek nan marusuah malam ko kini dek kami juru mudi, yo. Nan rang rantau alun tadanga suaro malam ko kini. Baa caritonyo ko, yo. Pasan Pak Ji Kinari, yo. Oh, langsuang papanjang ka lagu nan iko, pasan dari Bapak Inova Munir, Wakil DPRD Kabupaten Solok. Selamat dan sukses dalam acara bagurau samalam suntuak dalam rangko pulang basamo rang Kinari malam ko kini. Jo doa di Riangan, semoga acara ko salamaik dari awal sampai akhir andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin, ya. Agiah panaragaan lah manyuruak tampak juo kandak dari Pak Ji Kinari bana malam ko. Buliah acok-acok makan Roches ko, lamo. Buliah acok-acok makan Roches ko. Ndak, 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 ndak. Jan, jan. Sakali 2 jam. Sakali 2 jam, iko sakali jalan. Iya, langsung, Kak. Alun-alun lah makan lagu malam kini lah, ya. Hey. buliah, kandak lai samo balaku. Jaleh barikuik, kandak panarakan batas 50.000 rupiah lai ko kandak dari Pak Edi. Bakandak lagu malam ko kini, Kawiak Ambacang kito jaleh, ya. Kawiak Ambacang tu saketek dulu, ya. Pasan dari Pak Edi, 50.000 rupiah. Endengnyo. Babuang bacang Pak Edi sakali lai. Indak paralu Pak Edi oya, ambacang pandai balabuak surang. Kasiah sayuik sayang tak sampai, ati baralah ka ibonyo, ka ibonyo lah Tuhan ai. Lagu iko dimintak, ai dimintak Pak Edi, ai ati dek taraga. Jikok basuo indak lamo, tak dapek lamo Pak Edi, ai. Indak bana Pak Edi dapek mamakai, oi mamandang labiah nan juo, labiah nan juo nan kanduang. Alah kosong nan mandanganyo, kandak lai kami bari, oi kami bari Tuhan ai. Uni-uni ko Lai bagurau samalam ko, ai samalam ko kaduo. Oi dek urang rantau, oi lai pulang. Mintaklah lagu, oi nan taraso, manjumbanglah, oi samalam ko. Tambah bana nampak edean. Di balakang lah duduaknyo, dapua-dapua dipandainyo. Urang rantau pulang mungkin indak bapitih, indak ado nan bakandak samalam ko, manonton pereh sajo malam ko. Dewi, bukan ndak bapitih urang rantau pulang, yo. Dompet tapacik dalam rumah, baru baa ka mamintak lagu, yo. Ayo lah, ayo. Oi, basamo kami badendang, alah kok sanang mandanganyo, oi mandanganyo, oi Tuhan, oi. Ka ibu-ibu baliaklah pulang. Apak-apak ka maunikan kami samalam ko, oi samalam ko dek Tuhan, oi. Dompet agiah baliak, yo. Dak pulang doh, yo. Kalau lagu iko lah pamintaan, oi dibari kandak Pak Edi, kandak Pak Edi dek Tuhan, oi. Pulang baliak dompet apak-apak ibu, oi. Nak bagurau inyo jo kami, inyo jo kami dek Tuhan, oi. Oh, selamat datang, Pak Eri. Selamat dalam, Pak Eri, yo. Deh, apo ini? Selamat datang, Pak Eri, samo malapeh kito, Pak Eri, yo. Buliah ndak lapeh panarakan kandak malam bagini, yo.